Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bengket kita ku bas renungen Pekan Doa berngi si pelimaken. Mari dage ersikap kita i bas ngalokensa ras kita ertoto. Ertoto kita. Metedeh kami megiken kataNdu, Tuhan, guna tole mperlengkapi kami i bas kami ngikuti Pekan Doa tahun 2020 enda. E makana pengasup kami ngangkai kata Tuhan, arah kataNdu si iorati kami i bas berngi enda. Pengasup pe kemahenNdu guna nuriken kataNdu enda, segelah tuhu-tuhu banci erguna i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Masmur bindu 72 ayat 1 seh 7, enda kata Dibata si seh man banta i bas berngi si pelimaken enda, iogeken kami bagenda katana. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh i jenda. Kekelengen ni Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, enda enggo sibengketi Pekan Doa wari si pelimaken. Berngi enda kita ibabai ku bas tema ertoto guna pemimpin bangsa. Mahatma Gandhi, tokoh India, pernah ngatakensa, bagenda nina, "Kenca aku mempelajari model kepemimpinan Yesus, aku mengira kepemimpinan itu sebelumnya adalah otot atau kekuatan. Tapi saat ini ternyata kepemimpinan itu adalah bergaul dengan banyak orang." Mahatma Gandhi ngidah makana erti pemimpin e me kap memberikan pengaruh. Labo i jenda masalah jabatan atau kedudukan. Enda me kepemimpinen i bas kita kalak Kristen. Reh teremna kalak si banci ipengaruhi, berarti je reh belangna wilayah pemimpin sekalak jelma. Masmur 72 enda si jadi renungen man banta i bas berngi enda, igelari Masmur Raja. Judulna i jenda pertoton guna raja, ibahan i bas Salomo nari, tapi i bas terakhir bindu 72 enda iban cataten i jenda, enda me pertoton Daud, anak Isai. Jadi enda sada pertoton i bas Salomo nari, enda iangkatken mulihi i bas Daud nari. E makana sinen enda isina e me kap bentuk pertoton man Tuhan. Pertoton si biasa ipake paksa menaken raja naik tahta. Jadi pertoton enda ilakoken i bas pengangkaten, pengangkaten i bas raja ia jadi pemimpin, alu sada pengakun makana ia iurapi Dibata. Ia ndalanken kai si isuraken Dibata, ia mpepaler pasu-pasu Dibata man manusia. E makana i bas pertoton enda pe, raja si enggo iurapi Dibata enda harus ia melayani Dibata alu jujur, alu adil, ras pe alu mpekena-kena kalak musil. Enda isi teks enda. E makana sinen si pertama lebe i jenda e me kap, uga sekalak pemimpin ndalanken kepemimpinenna. Ayat 1 nina, "Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata." Nah, undang-undang enda me sada patron man sekalak pemimpin i bas ndalanken kepemimpinenna. Jadi undang-undang si imaksud labo enda terjeng hukum Taurat, si ialoken Musa i Deleng Sinai. Tapi lit piga-piga enda ketetapen-ketetapen iaturken, khususna contohna umpamana Ulangen 17 ayat 14 seh 20. Adi isina i jenda ayat 18 seh 19, bagenda nina, "Sanga ia jadi raja, arus maka lit ibahanna sada salinen Kitab Undang-undang ras pengajaren Dibata si isalin i bas aslina nari, si isimpan imam-imam kalak Lewi. Kitab e arus ndeher rusur ras ia, ras iogena gedang-gedang geluhna. Gelah alu bage, erlajar ia mpehaga Tuhan ras ngikutken perentah-perentah si lit i bas kitab e alu tutus." Nah, jadi i jenda itekanken maka sekalak pemimpin ia lit aturen si ijemakna, si iogena tiap wari. Jadi enda ningetken ia bahwa em tanggung jawabna i bas ndalankensa. Lit rel si harus enda idalanina la banci melenceng i bas rel si enggo itetapken enda. Jadi i bas kiniteken kalak Israel, sekalak raja i bas bangsa enda, ia penyalur kuasa Dibata. E maka pemerintahenna igelari teokrasi, ertina pemerintahan yang berasal dari Allah. Bicara gia i bas sejarah Israel, melala kal nge enda kegagalen-kegagalen raja si iangkat nehken kepemimpinen Dibata, teokrasi ndai i bas kepemimpinenna. Si jadi utama i bas pemerintahenna arah ayat 1 enda e mekap undang-undang ras keadilen. Jadi sekalak pemimpin e mekap kalak si ngikutken ntah pe memegang teguh aturen si rehna i bas Dibata nari. Jadi e sada pemabai i bas Dibata nari i bas ia ndalanken kepemimpinenna. Kekelengen ni Tuhan, adi sibandingken kerna ayat 1 enda, lit sekalak si tergelar Peter Sondakh. Ia pendiri grup Rajawali. Jadi, adi sigergari kerna kegeluhenna enda memang data tahun 2013, ia termasuk i bas urutan orang terkaya di dunia, di Indonesia tahun 2013 enda urutan yang keenam. Jadi, sekalak pemimpin i bas dunia bisnis, ia ngataken makana kepemimpinan nina bukan karena pengetahuan. Jadi, labo soal pengetahuan, tapi soal skill, keahlian. Ras keahlian enda nina rehna i bas Dibata nari. Jadi, ia mengelola perusahaanna enda dengan karyawan 30.000 orang, ipimpinna alu erkemalangen man Tuhan. E makana prinsipna, pemimpin yang takut akan Tuhan nina, percaya kepada Tuhan, mencari pikiran Tuhan, membuat keputusan berdasarkan pimpinan Tuhan. Jadi enda idalankenna i bas kegeluhenna, i bas ngaturken dunia bisnis si ikelolana. Nah, enda pemimpin, ya. Jadi pemimpin dalam arti i bas ruang lingkupna masing-masing. Apakah si jadi andalenna, kai nge modalna i bas ndalanken kepemimpinan enda? Si peduaken, ibabai kita, makana adi pemimpin si ia ndalanken aturen Tuhan, pemimpin si adil, si ia berpihak kepada orang-orang miskin, makana i je igejapken si nterem uga kepemimpinan ndai. Ayat 3, ayat 6, ras ayat 7, jenda ituriken kerna si bage rupana. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga. Kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Arah pertoton enda, lit sada pengarapen. Nandangi pemimpin ndai, raja ndai, raja si ndalanken kepemimpinan pemerintahen i bas Dibata nari. Igejapken doni enda, uga kin kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Jadi i jenda memang ulih kepemimpinan si malang man Tuhan, ulih pemimpin si malang man Tuhan, si patuh i bas tuntunen Tuhan, i jenda berpengaruh ku bas kerina kalak si ipimpinna. Tema ertoto guna pemimpin bangsa enda isehken man banta. Arah Masmur Salomo enda jadi sada pengajaren man banta. Makana pemimpinta genduari enda mengalami tantangan yang baru. Ertina kita kerina pe sidatken persoalenta genduari enda, persoalen si la pernah enda siukuri. kerna wabah COVID-19. Jadi la hanya pemimpin i bas tengah-tengah negaranta enda, tapi pe pemimpin gereja, pemimpin i bas ruang lingkup yang kecil sekalipun mengalami hal yang sama, tapi masalah baru si lit i bas kita. Jadi banci sibayangken kerna Pak Jokowi umpamana, ya. Ia pe tuhu-tuhu secara pribadi mungkin melala nge enda perbebenna. Baru denga mate ka nandena, jadi la hanya nande si man ukuren, tapi bangsa si galang enda pe man ukuren. E kerina harus beluh ia milah-milahsa i bas ukurna. Mpekeri gegehna, uga nge banci segelah bangsa enda terbebas dari COVID-19. Tapi kerinana enda tuhu-tuhu tergantung ku bas masyarakat guna ndalankensa. E maka man banta kerina, la perlu enda kita menyalahkan begitu banyak tindakan-tindakan si lit, atau sebalikna pe kita tidak menghargai kerina aturen-aturen si bahan kepemimpinan si lit i bas Indonesia enda. Sieteh makana pemimpin e mekap wakil Tuhan. Adi raja ndai, ia pepaler kuasa ras pasu-pasu Tuhan. Bagem pemimpinta enda i bas tingkat nasional nari seh ku tingkat lokal. Jadi apakah kita mengakui kerna si e? Banci sidat gambaren makana kalak si la patuh nandangi aturen si ibahan pemerintah, berarti e nuduhken ia tidak hormat kepada Tuhan. Jadi uga kita enda ndalankensa, alu cara kita notoken kerna kerina pemimpin bangsa enda. I bas bahuna tuhu-tuhu lit persan, lit ia beban si ipersanna la menahang enda. Enda beban yang sangat berat. Jadi, adi la kin memang banci lit hal-hal si mbelin si banci sisampati, paling tidak kita lipat tangan untuk mendoakan setiap hati yang terbeban i bas pemimpin-pemimpinta enda untuk mengubah situasi i tengah-tengah bangsanta. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enda ningetken kami, maka lit bagin si banci ilakoken kami, guna njadiken pasu-pasuNdu, kuasaNdu maler ku tengah-tengah bangsa kami. Alu notoken kerna kerina pemimpin si rehna i bas Kam nari, kerina pemimpin si kin e wakil Tuhan, guna mereken aturen-aturen guna idalanken kami, sebab keadilen ras kebujuren ras kejuah-juahen pasu-pasuNdu enda ipepalerNdu arah kerina pemimpin kami enda. Bagem Bapa, kataNdu enda la terjeng idengkehken kami, tapi enda idalanken kami selaku kami rarasen Kristus i tengah-tengah bangsa enda. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.